Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a hiai ka kiang a tu na muh leh na theih chiat uh ka gingta, amah ahihleh gen tam ngailou in a, YouTuber minthang tak i neihte lak ua khat ahi a, amah Khup Unique ahi a, tuni in a amah toh houlimna saulou in a nei lei chi a. I dot ding ahihleh a tuamtuam ama hinkhua zat dante, ahihkeileh YouTuber hong hihna sante leh thil tuamtuam houlimna nuamtak neihpih sawm hi. Tuni hun hoihtak non piak ziak in a Lamka Talk in na tung kipahthu kon gen a Khup. Nang tulai na bang khong na hih sek a chih non gen thei diam? Ken tulai hih luat leh ka nei ka sep theihtheih a sep diam om khong ka na sem zel. Aw, i huailou in a, entu khenkhat in na tenna mun khong, huai chiah unau bangzah pha, i bangchibang a khosa chih khong hon thei ut di na ua, bang a na background saulou in a non introduce thei diam? Aw, ka pa min ahihleh T. Gokhanmang ahi a, ka nu min ahihleh Ngailunniang maw. Unau lak a lianpen kha Chingaihsang ahi a, huai nuai kha Donlianbual in chin, huai nuai a kei Vumsuankhup maw. Huai zoh kei nuai a kha ka nau Siamthian ding. Numei nih leh pasal nih. Aw. Khup Unique kichi na hihna, unique mahmah khat leh na hi a, huai chiang in a bang a nang leh unique na kisakna om ngeingei din ka gingta maw, Khup Unique na kichihna. Huai kha bang ziak pen tak a unique kichi na di leh? Unique ka kisakna pen chu, i cha gen maimai chu gen theilou mai cha. Hon en maimai leu te leh unique khin ka hi. Unique khin, no? Huai cha ka omdan khong, ka utdan khong a om eng a huaite kha unique hi mai hi. I cha bang a gen dia chu, ka neu a pat a kha mi hih ngeilou na hi nga kha, ken leh kha, a experience ut khong nei nga thil khong, ka na experience, cha new te thil kia dia, something new te kha ka na experience, pen kha ka expect a. Huai ban ah, cha, mi toh ka kibatlouhna pen kha, kei a dia, ka unique na ka chi a, huai ziakin Khup Unique ka chi. I neu lai in chu bang a, i cha ka min, ka phuah maimai maw, i cha Khup Unique ka chi hileh, kon let tak a chu ka personality toh ka omdan a kituah ziak Khup Unique cha. Social media platform toh, i cha, huai mi hon theihna dia Khup Unique cha ka zat ahi. YouTube khong leh na channel khong ken leh ka na en tham a, na thilhih dante a nalh thei mahmah maw. Hiai toh kisai a, bang a nang, na kilat chiang in a makeup khong nalh taktak in a nong kilang a, nang hiaite kua'n a, hon cheitu kua leh? Kei leh kei ka kikhoih vek ngen chih theih phial chih chu. Aw. Ka neu a pat a kha makeup lung ka na hi a maw. Makeup kha addict mahmah ka hi, ka ute sang a zong makeup a na hau zaw maw. Amau hichi tan khong nei leh kei hichi tan tan khong ka na nei a cha. Huai in hoih kei leh cha ka na khawm toutou a neng chikchik in maw. Huaite kha ka room sung a ka chim chiang in a, limlang a en kawm in a ka kichei zel. Aw, huai mahmah bang leh na unique na hi sawn pah maw. Huai ahihna, i nang tehkhinna dia tu mai leh, i na YouTube video khenkhat te ka na et na hate comments khong na dawn kik dan maw. I a nalh mahmah, i cha hi ziahziah mai na hi a. Hiai kha bangchidan a min a tuai khong hon chih chiang bang un a bang a na lungsim a om? Min a tuai hon chih chiang in chu khatveivei chu ka heh tha suak thoi chu. Chih chu ken ka toih lam kithei kei chu maw. Kei leh kei a by heart sik sik kei chu ka omdan teng hi leh. Amau na tuai lua huchi kha chi hon chih chih ngailou. Toih chiat hileh daih khinkhian diu hi mai. Hichia pau hilou, ka maw zim di maw. Oi, hiai pa tuai, hiai pa tuai chia. Mi zak bul a, mi bil, mi zak zak te kha kikou kou ngailou. Huai kha ka heh tha suak in chin huai chiang a. Hate comments na te khong a chia. Negative comments ka dong tangpi te kha kei sa. Ano kum tawm chik ka hih toh kha kei sa na piching zaw ngei nei chu. Hichibang lungsim pua, ei sa piching zaw hi'n chin. Bang a ngaihdan tuamtuam khong na maw. Hichia negative kha lang te comment khong kha ka sim chiang a positive thei tawp in, a hoih lam in ka na la zel a maw. Hichi'n a ka na kihehnem tawm zel. Hoih lua. Ui, huailou in a nang, tua na chih bang in a, a tuai na hih lam nang leh kithei na hihna. Bang a school khong ahihkeileh bang hiam, lawm leh vual lak khong a, hichia na tuai ziak khong in a, i simmohna i chi hiam maw. I mite apan a nuaisiahna chih khong na tuah om hia? Huaite chu a lou theilou, niteng a i tuah a chih theih phial. School a pasal lawm kinei khollou maw. I cha pasal lawm i neih sunsunte, i cha min kha huai pa tuai hi'n te cha ka lawmpa maw. Ana chi zel huai cha i zak chiang kha nuamsa lou in chu huaiziak a pasal thuah ngei lou ken, huaiziak a lawm numei chauh nei nga. Hichia biakin khong a i kai chiang a bang leh nuam khol lou maw. Hichia she thon piau e chia, a chia neu khat a maw. A di, a phun sui sui chu huai chiang a lampi lai khong i pai chiang khong a leh ki et rau rau, ki et rau rau hichia mit hon di thia si kha mah kibang. I mel, hichia bawk khe reuh reuh toh mah bang a, hichia hon en mai uh chu. Huai khong leh nuam lou chin, discrimination kha kisimmohna chu, bang a hinkhua chu kituak mun. Ni, tuak mun maw. I hei toh kisai bang a nang i entute kiang bang a tua, a tuai i chih chiang in a, ei deih tel thu hilou maw, phot a. Huai hi in a, nang chauh leh hilou huai chu. Maw, huai dan a, kei bang leh tuaina bang leh ka neih hun om chih dan deuh a mihing in a, huchi kinei chiat maw, huai dan a hi in a bang a nang hei toh kisai gen utna nei om hia? Tuai chih kha bang a eimah choice ahi kei a maw. Eimah ut thu hilou in chin. Hichia ut thu choice bang chu hileh chu kei leh pau lou mahmah te a hileh kuaman leh hon judge sese lou di, kuaman leh simmoh sese lou di. Pawtna lam lam a naupangte'n hon tawng lou di, nuam deuh tak a utna na vak thei di chia lungsim kha nuam tuam di chu hileh leh. Tuai i chih pen kha ei ut thu hilou in chin bangchi tung kise leh leh bang a hon kithei khe thouthou di hi'n chin maw. I omdan pat a khong a leh, huaiziak kha, mi tuai chih khong lam, na lawmte khong na theih hiam a om a leh, tot sese lou a maw. Ama, just amau hih dandan a, a pom di uh, a theihsiam di uh. Huaiziak chia a lawm pawl di uh, hual leh hual lou di chia, hoih deuh a lawm bang a thuah di uh ahi. Ei, ei maw. I YouTube a kha, na channel bang leh subscriber tam mahmah, hon ngaina tu tam ahi chih kha a chiang mai a. Hei toh kisai a nang YouTube channel non bawl pat hun khong non gen thei diam, bangchi hun khong ahi dia? 2017, 18 lak teng. 18 lak maw. January 21st lak teng hi dia. Oh, i bang i non inspire ziak a hiai bang a YouTube channel non bawl a leh? Hon inspire pen chu bang a om tuan kei maw, hon inspire di. Ni khat kha ka lawmpa toh ka makeup ka en en ua maw. Huai kha ka makeup en en ua tam lou mahmah chia ka lawmpa'n phone thak a neih toh pai makeup tutorial bawl ni hon chi phot in chi. Ken leh aw leh bawl i chi. Bang a i chia vante khong lem in video bawl maw. Huai video bawl in huai zoh YouTube a upload ni ki bang a, ki bang khat tuah maw huai zoh. YouTube a kon upload a leh hon viral pai in huai pat a ka career hon ki start va. A chih leh, tutan in a video na na bawl khiak te a tam mahmah ua, na lawm khenkhat khong toh na na bawl khop bang maw. Huai chia tu malam bang leh kei toh bang leh i tu khawm kha ua tham a. Hiai tengteng i chia hong pai tou in chin bang a YouTuber hi maw, bang a nang lam a phattuamna i chi hiam, YouTuber khenkhat, YouTuber hi ut khenkhat te a di bang a maw. Hichi bang poimoh hi na chih theih omte khong non gen thei diam? YouTuber hihna dia chu active mahmah, socially active mahmah ngai a maw. Huai chiang a leh thil trending ding maw. Mite et theih ding, mite a ki entertain theih nang video chi tuamtuam, concept chi tuamtuam khong kha a ngai a maw. Huai chiang a, i chia, a concept hoih mahmah khong bang leh hih theih dia huai chia. Huai hih leng mi'n hon pakta di chia maw. A et ut, a et theih lam mi a kipah theihna lam lam ahi ka bawl zel ken. YouTube la bang a nang muhdan in a, sum muh theihna maw, bang in a i chin a zat phatuam theihna thei? YouTube kha hoih, a hoih bang a, a successful te a dia maw. Millionaire leh suah thei hi YouTube a pat a maw. Bang a, a loh leh tam maw, a loh leh tam chi mai leh sum muh leh hon tam di in chin huai zaw. Kon gen nawn dah dia bang a phone in ei chia maw, phone in a Google a chiu chia mek in la search mai leh maw. Nang video bawl sa teng lak a bang video pen fuh na sa pen a leh? How I spend my 5 days without internet toh ka hate comment ka simna pen hi mai. Tuna hiai YouTuber na hihna toh bang a nang midangte a ding a maw, hiai poimoh ahi na chihte bang ahihkeileh video tungtawn bang a na lahkhiak khenkhat, tua i khotang a di bang a thil hoih maw, na na sepkhiak khenkhatte non gen thei diam? Bang a video ka bawl khiatte kha i chia chiamnuih pian ngen hi'n chin maw, kei bawl khiatte kha. I chia depressions neite khong. I chia mi a chim lawm neiloute khong a dia. ka bawl zel ahi chi. Lockdown hun sung in a, bangchin hun na zang a leh? Lockdown sung a chu, i cha sep theihtheih sem in hun awl ka neih te a kha, ka makeup toh bang a ana kithuah tou ka hi. Makeup toh kithuah chih chu nang, mi khong leh makeup hihsak zel maw? Mi khong makeup hihsak zel ing a. Huai zoh ka naupa khong leh ut kei leh leh chei zel ing a, huai chiang a. Amah ka chei zoh louh chiang a kei kichei zel maw, i cha. Om tou tou. Oh. Chih chu mi hon sap chiang ua nang makeup va hihsak maw, ahihkeileh hiai tua beauty parlour a hih dan te maw hia? Mi hon sap chiang a chu ken bang a amau kilawm di dan dan a maw. A video tua bang Pathian la shoot dek a leh Pathian la di a kilawm di dan deuh a maw. Ka chei zel. Oh. Makeup a maw. Nang zilna nei maw hiai? Kei ngen. Kei a, kei leh kei a ka na kizil. Kizil khiak maw. Nang muhdan dan in a hiai YouTube khong a, bang a copyright toh kisai maw. Tulai na kihahgen mahmah hiai kha bang a, na video te khong midang in a ana upload chih khong na tuak kha thou e? Ha, Mizoram Instagram page te khong in maw. Huai cha, account chi tuamtuam khong in ka video an copyright, ana zang zel uh, ana zang tangpi uh. Chumai leh hon bang a, hon tek lou a maw. Huai lou in a, YouTube mahmah bang a maw. Nang video neihsa bang kha ana, midang in ana upload chih khong. Tuak tham di maw. Hiaite kha bang a nang ngaihdan na muhdan non gen thei dia? Upload tu tua leh chu, a bang a upload leh poi hetlou maw, hileh. Hon ki mention pahpah leh maw, a credit kha bang a kian kipe leh maw. Ahi ka deih. Mah huai maw. I ngaina tu hau mahmah na hi a, naupang a neu pen apan in a, YouTube hoih thei a piching tan in leh nang kha, a hon thei mahmah mai ua. Hiai hi na bang a nang muhdan, khenkhat i society ua hoihlou na sak khenkhat maw. Hiai bang bawl dik tuak om e na chihte, tamlou chik in a non gen thei diam? Bawl dik tuak ka sak mahmah chu cha, mi thei a bang a, na khat i hih chiang a kha, negative lam ngen a lungsim, a hoihlou lam ngen a, ana ngaihtuah pahpah te kha, a positive lam in ana ngaihtuah, bang a thil a sia, a sia lam ngen a ngaihtuah lou, a hoih lam a leh ngaihtuah zel di maw. Hichian, hileh hoih ka sa pen di, na himhim kha, en a sia lam tangpi ngen a kingaihtuah in chin maw. Huai hi ka deih louh pen. A tawpna pen ding in a nang hon ngaina tu, hiai a, i kihoulimna ana entute kiang a na thukhak nop i chi hiam, bang a na gen ut om lai bangbang non gen thei diam? Makeup lunglut mahmah na hi chih non gen a, hiai makeup lou in a, bang a nang lunglutna dang khenkhat omte non gen thei diam? Makeup lou lunglutna dang ka neihte chu modeling khong leh ka ut a maw, huai cha. Cabin crew leh ka ut a, huai cha, influencer leh ka ut. Huai cha, cruise line a sep di bang leh ka ut. Oh, a chih leh tua na gente lak a, bang line neh pen in a na kithei a leh tuna, maban bang a maw? Makeup lam line nei pen ka kithei. Makeup maw. Huai lou in a maban a nang a tup leh ngim bang hiam na neih om, om hiam, ahihkeileh video hiai bang bawl dek ka hi na chih khong om lai? Tulai sung chu, buaina ka neih ziak in a video kha ka na shoot khol kei a maw. Kon kipat chiang kha epic deuh a hon come back di ka hi, nasa zaw sem a, a huaise zaw sem a maw. Mite, on hote huat theih, on huat theih tawp dia, huaise nasa zaw om di ka hi. On huat semsem na di ua maw. On huat semsem na di ua om di. A ziak chu, on huat sem a leh kei bang a uang zaw sem di maw. Hichian deuh ahi. Min hon huat semsem leh uang semsem chih dan maw. Hat semsem maw. Hat semsem. Huai hi a, na kimuan ngamna kha a thupi mahmah, self confidence kha hoihtak nei na hi chih a chiang mai a. Hiai bang a min hon huat chiang un a maw. Bang a nang a, hiai pan chu hon hua hi ve na chih bang, na theih ngei sim bang in a hon hua mahmah hi chih kha comment bang a na pia maw. Huai dan te khong a tak a na muh chiang in a bang a na lungsim a om? Cha thil khong i post chiang kha hon comment tangpi i theih khong leh mai chu maw. Huaite lampi lai khong a i tuah chiang kha comment na khong a cha thil i post na te khong comment na te khong a cha pau zau zan a thei kihangsak. A tak a lah hang a hang lou cha mi en reurau mun sik khat a cha om kilkel thei ui, ui hai mah bang a cha ana tu bilbel, ana ding bilbel pawl bang leh mai chu. Hichia Facebook khong a a hang thei a leh chu bang dia tak a hang lou. Sik si huai chi nuam ka hi. Chi chu En kuamah ana kilau vet lou, ana kilau vet lou, chi mai leh. Ana kigum thou in maw. A hang na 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 lam a chu kuamah hon zou di om tuan lou chu. Pa mahmah zel nei chu. Huai hi na, a tawpna pen ding in a, hiai i houlimna na ngaikhia entute kiang a na gen ut om lai bangbang te non gen thei diam? A masapen in a ka kipak petmah hiai ka video non na etsak ua, non na support toutou ua, bang a lungkiat ni dah ni ka neih chiang in leh non na, bang a non na inspire tou a maw. I chia, lungkiat louh di dan khong na hon hilh zel ua. Na hon ngaih dan uh khong, na hon ngaihsang dan uh khong maw. Na hon gen chiang un kha, ka kipak petmah a, huai maban a leng video hon bawl toutou di ka hi, ana patience un lan, hon ngak le uh teh video nalh pipi, bang a entertaining theithei hon bawl di ka hi. Ka kipak pet. Kipak mahmah e. Tuni a hiai a unaupa Khup Unique toh i houlimna uh hiai teng hon sak ding a, a hon gen bang a hong pai kik nawn pah di, a nuam zaw leh mit tai semna dia kha video te hon upload nawn di chih thu a gen chiang leh kipahthu i gen sawnsawn a, hiai teng in i hon sak di. Tuni a Lamka Talk entute tengteng om nuam.